détente, imitée de Schiller. La grille s'ouvre, il est bien l'heure. J'entends comme un verrou crier. Non, c'est un jonc qu'un souffle effleure. C'est la brise du soir qui pleure dans des branches de coudrier. Oh, pour mieux recevoir ma jeune bien-aimée, feuillage, embellis-toi, fleurissez, vergazon. Berceau, pour mieux couvrir sa pudeur enflammée, en alcôve entr'ouvrez vos discrètes cloisons. Et quand son pied, pliant sous un beau corps qui penche, cherchera son chemin jusqu'à moi qui l'attend, long rameau, qu'au passage écarte sa main blanche, jouait dans ses cheveux, sans l'arrêter longtemps. Silence, derrière la haie, qui donc court si vite? Avançons. Non, c'est un oiseau qui s'effraie et s'enfuit, comme si l'orfraie planait d'en haut sur les buissons. Jour, ton flambeau pâlit, hâte-toi de l'éteindre, vers d'autres horizons quand tu t'en es allé. La nuit au ciel désert se glisse sans rien craindre, silencieuse, en noir et le front étoilé. La confidence éclose à ta lueur si douce, ô nuit, loin des jaloux, fuis l'œil ardent du jour. Oh, que ton astre seul, sur le tapis de mousse, argente nos fronts nus les rougeurs de l'amour. Mais quoi, on dirait qu'on appelle, c'est comme sa voix qu'on entend. Non, pas encore, ce n'est pas elle. C'est un cygne qui bat de l'aile et qui fait des ronds dans les temps. Autour de moi, dans l'air monte mille harmonies. La cascade à deux pas murmure comme un chant. Une dernière fois, le vent ses fleurs jaunies. La tige encore se tourne au baiser du couchant. Demi-voilée à l'œil, la pêche veloutée, ou sous le pampre vert, la grappe au sein vermeil. Sourit en se cachant, pareil à Galatée, un vent humide arrose où passe le soleil. Pourtant la voici, rien n'empêche d'entendre son pas dans le bois. Non, ce n'est qu'une feuille sèche, ou la poire mûre ou la pêche, qui tombe à terre de son poids. La teinte du couchant de plus en plus s'efface, l'aile du crépuscule en éteint les couleurs. La lune, alors, ôtant le voile de sa face, regarde sans témoin, se penche sur les fleurs, telle une fiancée autour de sa corbeille. Et la terre, posant son beau front endormi, semble une jeune épouse, et sous le ciel sommeille, longs cheveux, seins épars, bras ployés à demi. Mais dans la brume fantastique, j'ai vu sa robe d'un blanc pur. Non, c'est le marbre d'un portique, une pomone, un mars antique, sous les ifs du feuillage obscur. Pourquoi battre si vite à ces folles idées? Mon cœur, mon pauvre cœur, pourquoi t'enfler ainsi? Et dans mon sein bondir à vagues débordées, j'ai beau regarder, rien, je me dévore ici. L'ombrage est sans fraîcheur, hein, pourvu qu'elle vienne, oh, seulement l'entendre, oh, seulement la voir, seulement son soupir, ou sa main dans la mienne, ou les plis de son châle qui flotte au vent du soir. Et durant l'ardente prière, et jalouisais l'heureux moment, car elle, arrivant par derrière, m'avait aperçu la première et couvrait de baisers l'amant.